zaman kaulâ membangun channel YouTube sè isinya dulu didominasi oleh kritikal komedi sè mengarah ke kritik pemerintah. Cuma karena ada beberapa faktor, kami kru Mata Pena mencoba mengalihkan konten kami dari kritikal komedi sè sifatnya pemerintah ke sosiokultur atau sosial. Jadi sebenarnya dalam konten kami ada beberapa sajian yang memang dikhususkan mengkritik kebiasaan-kebiasaan yang kurang patut untuk dilestarikan. Contohnya, saporana, contohnya kadi tindakan kekerasan, carok, kadi carok ca'èpon rèng Madhurâ. Saonèngnga kaulâ nèka kan menjadi adat di Madura, menjadi adat sè bila tidak dilakukan, pelaku carok akan merasakan beban moral. Artinya pas èco-koco bi' orèng, "Udah maka kecong, jhâ' rèng bâ'." Itu sebenarnya hanya dorongan sè negatif dari masyarakat, sè kemudian membakar emosina seorang anak kaangghuy melakukan tindakan sè negatif pula. Hal demikian sebenarnya tergolong tindakan kekerasan, tor ta' patot dilestarikan. Soal selama bulâ kuliah neng Sorbhâjâ, bulâ èco-koco. Èco-koco sareng bâgiyân ras-ras Jawa nèka nyongku bulâ orèngnga temperamen, polana dâri Madhurâ, nyongku orèngnga la kardiman, la karebbhâ dhibi', karena bulâ orèng Madhurâ. Ternyata apa yang saya tunjukkan ke mereka, ya sebaliknya, karena memang bulâ sanaos orèng Madhurâ, bulâ teppa' ka rèng Madhurâ sè tako'. Teppa' ka rèng Madhurâ sè tako'. Dhâddhi mon pas misalla bâdâ urusan ra-ghârâ nga' nèka, bulâ palèng ngadâ' sè buru. Bânnè palèng ngadâ' sè maju, saporana. Ghânèka bulâ. Jadi, kembali ke poin, selama bulâ menekuni dunia YouTube, ada beberapa tahapan sè bi' bulâ èkalakonè, termasuk di antarana ngompolaghi ca-kanca, kaangghuy kemudian bisa satu frekuensi sareng bulâ membangun YouTube tersebut. Nah, penentuan genre atau jenis YouTube kami, itu kritikal komedi, itu pun juga ditemukan di lingkaran diskusi. Makanya, èghâbâyâ YouTube sè dâ' remma YouTube kita, ya. Akhirnya kita sepakat YouTube kita akan memuat konten sè sifatnya kritikal komedi, mengkritik hal-hal sè kurang patut neng lingkungan sosial, dikemas dengan bumbu komedi. Setelah sepakat, barulah kita mulai ngonten, mulai ghâbây konten dan lain sebagainya. Untuk awal-awal kita tidak paham. Tidak paham bagaimana rule-nya YouTube, tidak paham bagaimana. Èngghi sampè' kadhâng bulâ aghellâ' kadhibi'. Bulâ maso' dâ' ATM, iyâ dâ' ATM nèka bâdâ orèng songko ngantrè ATM bi' bulâ. Ternyata kapan bulâ kalowar, bulâ, anu, mempersilahkan ngèrèng, Bu. "Punten, Mas, bulâ bânnè kèng mondhut obâ." "Kenapa, Bu?" "Bulâ ngantos sampèyan terro abhudhu, Bu." Takerjhât, takerjhât, ya Allah, ma' bisa terkenal sih. Artinya kan, sebenarnya ini bukan tahaddus bin nikmah, juga bukan kesombongan juga. Artinya, ini murni di luar kendali. Murni kita tidak ingin seperti ini, kita hanya ingin mengisi konten dan mengabadikan momen saja. Dirangkum dengan cerita, kemudian èsabâ' neng YouTube, ma' lèlo bârâ, ma' lè dhingano ètèkku bina foto. Karep bârâ akadhi panèka. Coma jhâ' la kebetulan mungkin konten kami, ya, ada sebagian sè merasa cocok. Èngghi pas bâdâ istilahna sè ngefan, mon èstana la padâ saos. Sènga' jhâ' sakèng adhungèngnga bhâjrâna odi', bhâjrâna rèng kanto sareng rèng compo'. Ghi, buktèna antusiasme dalam acara-acara sè enga' nèka ghi odi' kanto, mon compo' la sobung sakalè. Berikutnya, berkenaan dengan YouTube pula, di YouTube itu ada istilah penetapan karakter. Di YouTube kami itu ada istilah penetapan karakter. Dulu kami bingung, engko' rèya neggu' karakter apa? Kakè rèya bingung neggu' karakter apa? Bân kakè èsabâ' neng karakter dimma? Pada akhirnya, bulâ mèkkèr, bulâ mèkkèr, compo' bulâ nèka teppa' è tèmorra Lèkè, sakèng dhisana bulâ. Teppa' è tèmorra Lèkè, sampai kemudian bulâ berpikir dhâddhi kalèbun mor Lèkè. Terus kemudian bâdâ sè mat tinggal. Kenapa nyamana mat tinggal? Bânnè pas artèna selamat tinggal, bhunten. Jhâ' pas èghâbây con-locon kadhâng dina-kana. Anapa ma' ènyamaè Mat Tinggal? Mat Tinggal nèka nama marga. Bângaseppona ghulâ. Bângaseppo sareng lè-alè ka'dissa' bângaseppo Mat Tinggal. Kemudian disematkanlah nama Mat Tinggal pada Abror. Terus ada Dulmawi. Dulmawi nèka aslina asmana bânnè Dulmawi. Aslina Imam Syafi'i, ghu ta' cè' ghântheng aslina nyama. Èobâ Dulmawi, èngghi karena ada juga kerabat yang namanya Dulmawi. Dhâggi' ghulâ mon pas ngangghuy orèng sè tadâ' neng tang keluarga, èsongkona kèng ngeklaim nyamana orèng. Ta' saè jhughân pakèng karoyong ka orèng dhâggi'. Bâdâ sè asmana Sirut, èngghi jhughân èbhâkta'aghi dâri asmana sala sèttongnga keluarga sè pon atinggal omor. Ghânèka harapan kami dengan nama-nama sè la kami bawakan karakternya di YouTube itu, semoga menjadi bentuk mengenang dâ' ka keluarga-keluarga kami sè dhimèn bulâ ta' nyako, dâ' ka Bâ Mat Tinggal, dâ' ka Paman Dulmawi nèka, dâ' ka Paman Sirut. Kemudian dihidupkanlah kembali dunia keluarga Mat Tinggal di channel YouTube Mata Pena. Terkait karakter dan karakterisasi atau karakter dan karakterisasi, sè ponakan bahasa Indonesia neng kampus, bâdâ istilahna antagonis, protagonis, dan tritagonis. Jadi, bulâ berperan sebagai lebih banyak di protagonis, artinya bulâ lebih mendekati karakter yang mendukung pesan moral, ka'dissa' bulâ kalabân Nurleke. Ada karakter yang sifatnya antagonis, Mat Tinggal sama Dulmawi. Ada karakter yang tritagonis, itu kadang Mufron ada di posisi itu, kadang Sirut juga ada di posisi itu. Kenapa isi di kolom komentar, "Bun, mè' pas kakè malolo, Bun, sè dhâddhi tokang madâpa'an pesan moral, Bun, coba bâgi ka sè laèn." Mon pas pesan moral èbâgi ka sosok bhâjingan Mat Tinggal kan lo' patot. Pas bhâjingan ngoca' congat, Cina. Mon pas ta' ngajhi bapa' èobbhâr neng naraka lo. Makè ana' ngajhi mon bapa'na bhâjing, naudzubillah. Mon tadâ' amal sè katarèma, apa pon kèng ruwet jhughân neng akhèrat. Kan saka'dinto. Jadi, bânnè pas kita menempatkan karakter ngikutin pangaterro, wila bulâ terro neng-aneng kalèbun Morleke, Mat Tinggal, wila Mat Tinggal. Punten, sebenarnya kita juga dalam merangkai cerita ka'dissa' nyocokaghi dâ' kabâdâ'ân. Mon misalnya Mat Tinggal antagonis, èngghi hat-jahat sè bâ' neng Mat Tinggal. Ta' relevan bila kemudian seorang kalèbun Morleke melakukan tindakan begal. Dhâddhi kalèbun anè ngarampok bun Morleke. Kan lo' patot jhughân sè pon rèng bârâ' ka'dissa'. Èngghi, ta' patot. Jadi, sesederhana itu kami temukan semua ilmu tentang YouTube di lapangan. Artinya tadâ' kajian khusus yang membawa kita ke 100.000 subscriber, sè pon lora ghi' buru ka'dissa'. Bahkan anehnya, neng 100.000 subscriber nèka tanpa disadari, tanpa dicari dan tanpa disadari. Contohnya, dulu saat kami ada di posisi terendah, saat kami baru memulai YouTube, kami tidak tahu aturan-aturan tentang YouTube. YouTube harus bagaimana, YouTube harus seperti apa, kami tidak tahu. Kami berangkat aja. Soalnya cèpon ghulâ ka'dissa' lebih baik gagal tapi berusaha. Cèpon pepatah kona nèka, daripada tidak pernah gagal karena tidak pernah berusaha. Artinya tak pernah mencoba. Èngghi lakar lerres. Kabânnya'an orèng sè ta' pernah kalèro nèka kèng lakar la teppa' ka orèng sè neng-enneng sè bu-ngabu. Mon orèng sè kalèro terros, èngghi orèng sè ta' nyaman neng-enneng. Coma dalam konteks kebaikan, mon pas ta' nyaman neng-enneng urusan rajâ ghuli kan ta' patot, iyâ kan? Tènèng tè. Seperti itu. Saka'dinto. Jadi baru di perkiraan 5 bulan kami mulai YouTube, kami paham bagaimana rule-nya YouTube. Jadi YouTube ka'dissa' bisa AdSense, bisa mendapatkan gaji dari YouTube juga. Kita bisa melakukan banyak fitur di YouTube, baru paham setelah 5 bulan. Artinya dari adâ' lakar murni mengesampingkan itu dan memang tidak pernah tahu jâ' YouTube nèka bisa ollè pèssè. Dan setelah kami ollè pèssè, alhamdulillah. Alhamdulillah, ollè pèssè, Om. Ghulâ sempat mencari di Sampang, di Sampang kira-kira siapa YouTuber yang bisa memimpin saya untuk menjadi sejatinya YouTuber. Waktu itu saya tidak menemukan, bukan berarti tiada, karena mungkin tang dunia terlalu sempit dan mereka terlalu jauh keberadaannya. Jadi, èngghi bulâ la aghuru kadhibi', la aghuru kadhibi', aghuru sareng ca-kanca, diskusi dan lain sebagainya. Akhirnya kita temukan jalan itu. Kita bisa tahu bagaimana YouTube, kita bisa tahu bagaimana memanfaatkan sosial media dengan baik. Saèstona sè terro èsampayaghi samangkèn ini kan lebih pada bagaimana memanfaatkan sosial media. Samangkèn nèka orèng pon ta' bisa lepas dari internet. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Sakabbhiyânna orèng, baik sè bâdâ neng lapisan desa, nèka pon onèng dâ' internet, sanaos ta' bisa aghuna'aghi. Onèng jâ' internet nèka bâdâ. Coma sèttong pertanyaanna bulâ. Bâ' onèngnga pangartèyanna internet? Manabi bâdâ sè onèng, ta' langkong bulâ mènta abâlâ napa internet nèka. Anapa mè' bulâ cè' yakin jâ' sobung sè onèng, bânnè kèng bulâ ngeremehkan. Karena memang kebiasaan orang Madura tidak memperdulikan arti. Banyak hal-hal sè èangghuy bi' kita, tapè ta' onèng ka artèna. Contona, ka bârna, sèra sè onèng apa artèna bârna? Insya Allah sobung sè onèng, padâ bân kocca nèka celleng, ngghi. Songko nèka celleng. Anapa mè' katèla' sè jâ' celleng, polana bâdâ songkon, cabut celleng. Bâgi katèla' songkon. Jadi, definisi hal-hal sè memang sudah berbaur dengan kita setiap hari, kadang kita ta' onèng, tapi kita menggunakan itu. Lha, nèka internetnya. Emba bulâ neng compo', sè lakar ta' onèng WA, a-video call sareng tarètan sè bâdâ neng Kalimantan. Tanpa disadari, beliau sudah memanfaatkan internet. Terlebih dengan pesatnya dunia digital, samangkèn pon bâdâ sosial media. Bâdâ sosial media sè berupa YouTube, berupa WA, dan lain sebagainya. Tapi lagi-lagi kita tidak paham bagaimana memanfaatkannya. Jadi kembali ke semula, mungkin lakar la internet nèka ta' bisa dipisahkan dari kita. Sosial media nèka ta' bisa dipisahkan dari odi'na kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Anapa ma' ta' èmanfaataghi? Ma' pas koro kèng ètorot bâdânna. Ma' pas koro kèng èghâbây tilpunan bi' pacar, misalnya sè ghi' ngodâ. Ma' pas koro kèng èghâbây ngirim pesan biasa. Padahal sosial media nèka cè' sanget manfaat, tor cè' sanget mudhorot. Tergantung bagaimana kita menakar kadar manfaat dan mudhorot di dalam menggunakan internet atau sosial media. Banyak orang-orang terkenal karena sosial media. Contohnya kadi Mbak Imbong atau Raffi Ahmad dan youtuber-youtuber terkemuka ka'dissa bisa terkenal karena sosial media. Mereka mampu memanfaatkan sosial media. Tapi banyak juga orang sè calaka karena sosial media. Bâdâ mungkin sèttong kadhâddhiyân sè calaka karena jhubâ' panyana lèbât sosial media. Bâdâ sèttong foto apolong sareng foto nèka mungkin dianggapnya nyata, kemudian terjadilah percekcokan. Nèka dampak buruk dari sosial media. Mangkana, sosial media ka'dinto pon ta' bisa èpèsa sareng bulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, bulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ harus berpikir bagaimana cara memanfaatkan sosial media ka'dinto. Jhâ' torot bâdânna èman. Èngghi pola ta' manfaataghi, na' napa torot bâdânna kor jhâ' modorotaghi. Artèna, jhâ' angghuy è dâlem hal-hal sè korang bhâghus. Soalla dampakna sangat besar. Dan nèka sosial media. Terus berbicara YouTube polè. Manabi Matapena atau Kalèbun Morlèkè, Matinggal dan Dunmawi dan lain sebagainya dianggap dikenal, bukan terkenal, dianggap dikenal. Èngghi karena sosial media. Karena Matapena kemudian, karena YouTube kemudian memberi kami peluang untuk monetisasi YouTube-nya dan merekomendasikan akun YouTube kami ke YouTube-nya orang-orang sampai banyak rèng nyongngo'. Èngghi nèka dampak dari sosial media. Bulâ jhughân ta' onèng napa nèka dampak positif, napa negatif, bulâ jhughân ta' onèng. Sè pastè, lora ghi' bhuru adhâbu nèka positif, bân alhamdulillah, mon la kala dampak dari kontenna Matapena nèka yang positif, sè alhamdulillah. Nah, saka'dinto. Terus, Hal-hal laèn sè berkenaan sareng YouTube polè. Kadhâng bânnya' ca-kanca atanya, "Bun, anapa panjhennengngan mampo dhâddhi ustad? Terros anapa panjhennengngan ma' bisa maca kètab, Bun? Pola pernah mondhuk?" Bulâ ta' ajâwâb. Ta' ajâwâb karna ponapa? Tako' mè' pola bâdâ rèng kanto sè atanya. Tako' bulâ, perilaku bulâ neng YouTube ta' menggambarkan mantan alumni pondok pesantren. Tako' tola bulâ ka tang lembaga pondok pesantren. Dhâddhi, bulâ pon la ngocol bâdânna, tapè ta' pegghâ' silaturahmi sareng pondok pesantren. Bâdâ bâkto luwang, bulâ ngasta. Dalam artian bulâ aziarah dâ' ka astana ghuru neng Pamekasan, èngghi ghuru sè neng Compo'. Artèna, di sosial media nèka ta' sakabbhiyânna kodhu bi' panjhennengngan è-upload. Ta' sakabbhiyânna. Nèka mengarah ke negatif, manabi sakabbhiyânna kehidupan sehari-harina panjhennengngan è-upload. Contona neng status WA, kadhâng bulâ tèng la ganggu nyongngo' status WA. Ano bârâ status WA nèka bâdâ sè tè-ngatè, Mas, mon ngoca'. Ta' onèng nèka untuk kaangghuy siapa. Coma ètolès neng sosial media. Dengan tidak langsung nèka pon merangsang si pembaca untuk membaca keadaan panjhennengngan sè ngupload ka'dinto. Dhâddhi, nèka pesatnya sosial media. Paham, ghi? Èngghi ta' paham, ta' napa, jhâ' bulâ ke sini bukan dalam rangka memberi materi. Bulâ lakar murni ingin diskusi, padâ malè padâ sambut gayung, malè padâ nyello' ca'èpon rèng lao' ka'dissa'. Dhâddhi, bulâ padâ kèng terro, ano, kritik sareng saran, hal-hal sè korang patot dâri bulâ sareng ca-kanca, hal-hal sè parlo bi' bulâ dibagikan neng malem ka'dinto ponapa'an bisaos, dhâggi' torè kembangaghi neng, ano, neng diskusi sareng tanya jawab. Èngghi, ya. Èngghi. Kadhi napa? Mon kèrana tadâ' sè atanya, bi' engko' lanjut, ya. Soalla biyasa nèka, bulâ ghi' MA dhimèn. Paham? Paham, Pak. Oh, ya udah, kalau paham, saya coba tanya satu. Pon nèka pon nondhu' sadhâjâ. Nondhu'. Nondhu' karena sakèng ètanya'aghi. Berarti paham mahasiswa dhimèn ka'dissa' palsu. Bân sè lebbi astaba bulâ, polana setiap kali pelajaran bulâ neng dâ'-adâ'. Bân bulâ bânnè kèng kangartèyan mon urusan ka matematika dhimèn ghi' MA. Dhâddhi bapak matematika nèka selalu mondhut siswa sè neng-enneng palèng adâ' kaangghuy ajâwâb pertanyaanna. Jhâ' sakènga sèttong tamba sèttong bulâ bisa ajâwâb. Masalana sè ètanya'aghi kadhâng huruf Z akar W misalnya. La ta' onèng sakalè bulâ. La ta' onèng ajâwâb sakalè. Dhâddhi, ca'èpon Albert Einstein ka'dissa', sejatinya kemampuan manusia sama, cuma jangan meminta ikan untuk memanjat pohon. Artinya, mon pas jhuko' èsoro naèkan gheddhâng ta' bisa kan. Bân kettang pas lonca' ka tasè' dhâddhi nga' jhuko' padâ ta' bisa kèya. Artinya setiap manusia mempunyai kecenderungan potensi. Bânnè kèng pas potensina berbeda-beda. Pon la sakabbhiyânna manossa nèka èbâdhiyaghi sareng Pangèran padâ otakka, kadar otaknya. Misalnya si A 100%, padâ 100%. Misalnya otak nèka, nyo'on sapora, bentuk otak nèka nga' nèka, ta' kèra bân sè memanjang nga' ghâllu, ta' kèra. Mon pas otak nga' ghâllu kan padâ nèka kèra. Berrâ' nèka. Duk taghâduk ta' nèng kaluar. Dhâddhi, ca'èpon bulâ ka'dissa' kadar potensina manossa nèka sama sebenarnya. Cuma kecenderungannya lebih ke mana. Dhâddhi, mon bulâ èangghep membidangi di dunia YouTube, napa sè bisa bulâ bagikan dâ' ka lè-alè sadhâjâ, sakèrana bisa amanfaataghi torè. Torè tanya'aghi dâ' bulâ, hakila bulâ cè' ikhlasnya kaangghuy dibagikan. Coma mon pas meminta bulâ mengulas semuanya, bulâ jhughân loppaèn poin-poinna napa'an. Soalla bulâ mempersiapkan materi laèn sebenarnya, pemanfaatan sosial media. Tapè coma pembahasanna kayaknya ini di ranah mahasiswa. Takon ka'dissa' bulâ anu, bulâ sulit memberi atau mengajak teman-teman masuk ke ruang diskusi nantinya. Udah ya, Lè', ya? Dâremma pola diskusi. Iyâ, Lè', diskusi. Ya. Iyâ, la. Sebelum ada sesi tanya jawab, saya akan membacakan apa yang sudah beliau katakan tadi. Pertama, di sini awal beliau menjadi YouTuber itu bukan hanya syuting-syuting belaka, masih ada perjuangan di dalamnya, yaitu pertama itu mengumpulkan teman-temannya, yaitu apa ya, kerjasama bersama teman-teman yang satu tujuan, maksudnya yang satu tujuan. Jadi beliau sebelum jadi YouTubers kayak sekarang ini, beliau dulu pernah berjuang mencari teman yang satu tujuan. Nah, ketika sudah menemukan teman satu tujuan, nah, baru di situ membentuk karakter. Nah, kayak Ken Matskur ini karakternya menjadi apa yang paling bagus? Apakah menjadi pemarah, pendakwah, atau pendiam? Nah, itu butuh apa ya? Butuh seleksi. Nah, tidak banyak yang saya ingin sampaikan, cuman ada beberapa pesan yang beliau sampaikan atau beberapa motivasi yang membuat saya itu ingin membacanya, yaitu lebih baik jatuh karena usaha daripada diam tidak berusaha. Itu mungkin dari yang saya simpulkan dari apa yang beliau katakan. Kita lanjut pada sesi tanya jawab, ini bebas. Mau berapa saja pertanyaannya, karena beliau sudah bersedia mau pertanyaan kalian. Silakan yang ingin bertanya, ajukan tangan.